Yn cynrychioli Pryden yn yr Eurovision eleni, le I chi di bod. Nos ar yn diwetha nath y Cymro Ryddlan Andy Scott Lee, sef brawd bach Lisa o Steps Gynt, gystadlu gyda Guardian Angel. Ond yn anffodus iddo fo ac I Jordan hefyd, nath gyda llaw yn ddangos mewn siwt binc, rwber a hethau'n dreamis yn feichiog. Javine nath a hi gyda Touch My Fire. A choelwch neu beidio, mae fan mwyaf Pryden o'r Eurovision yn byw yn Llanberis a wedi tapio pob un oddi ar 1987. Andrew, ti'n fan enfawr o'r Eurovision Song Contest yn dweud. Be ti'n licio cyment am y gystadleuaeth hyn? Ac yn mor drws y modd o. Dwi'n licio bob dim amdano fo. Y music, y scoreboard, y eisiau gwahanol, bob dim. Le nath o diddordeb dechrau? Wel, 87 oedd y flwyddyn gyntaf nes I ddechrau dapio fo, felly rhai fi cyfadda, ond... Dwi'n meddwl ti dros 20 blynedd bron o Eurovision. Oedd o'n secret mawr gen I da. Dapio nhw ac dwi'n meddwl, waw, dwi'n licio hyn de, ond na, just licio popeth amdano. Mae can Javine, dwi'n meddwl bod o'n gan da, ond dwi'n felch na Jordan ennill de, ond dwi'n meddwl sef I fod yn embarrass mewn sy'n Eurovision fans felly de. Os fans o'r Eurovision Song Contest, ydych chi'n cwrdd â stuff a siarad ynglyn â blynydde sydd wedi bod? Yna Eurovision websites, Eurovision chat rooms a DVDs, CDs, gael ei gyrru fi, gyrru nhw'n ôl. Soundio'n sad, dwi'n gwybod. It's what I like, ti'n gwybod? A na, mae'n gret. A lle mae'r gystadleuaeth eleni? Yn Kiev, yn Ukraine. Yn Ukraine? Ti'n mynd lwyddo I deithio mas i'r Ukraine I weld eleni? O, mae'r imposib mynd yna. Dwi'n ffindio neb I fynd yna efo fi. Neb eisiau mynd I Ukraine. Fel nid Javine yn Llyleni efo Mryden blwyddyn nesaf. Os wrth y modd. Lle ti fod yn dy fflag? O, os ni'n mynd, straight away. First in the queue. Fi siŵr wedodd Hiw Evans gyda fech bydde fe'n fodol ydych ti. Be bynnag, mae'n argyfwng yng Nghlwb Ifor Bach ar noson gêm fawr Cymru a Werddon lle fyddwch chi naill ai'n gorfoleddu neu'n crio mewn i'ch peintiau. Madron Beigo wedi tynnu allan o'r gêm